A veces puedes estar en un lugar mágico, lleno de belleza natural, un sitio al que miles del mundo desearían llegar, algo que a todos asombra con singularidad. A pesar de todo, en tu ser sabes que para ti hay algo más, un espacio en el que al fin tú puedas encajar, en el que puedes brillar. Ahí tú sabes que podrás volar aunque alas no tengas en realidad. Entonces te das cuenta que si lo anhelas, debes salirlo a buscar. Te animas a volar y el miedo a un lado dejar, para así como flor en verano, prosperar. Hola amigos, bienvenidos a mi canal. El día de hoy estamos en este lugar que no sé cómo se llama, sé que está por Provo Canyon, el cañón de Provo. Nos venimos a hacer una fogata, pero la verdad perdimos señal, no sabíamos a dónde estábamos yendo, entonces estamos como un poco perdidos. Pero encontramos este lugar súper cool donde hay nieve, literalmente estamos como por las montañas, o sea, pueden ver ahí atrás. Y aquí ya hay nieve, entonces estamos tomando unas fotos súper chidas. Y bueno, les voy a ir mostrando qué vamos a hacer y también con la fogata. Mira, Avish viendo la nieve por primera vez. Y allá va el Diego. Entonces, Diego, no. Miren, ahí están las montañas, qué bonitas. Y aquí está la nieve. Literalmente aquí ya nevó, pero más abajo por Provo y Orem no ha nevado nada. Más en la ciudad, nada. Oh, hace mucho frío. Miren. Miren. Bueno, pues ya tomamos algunas fotos. Ahí están todos atrás. Wow, hace mucho frío, pero bueno. Yo lo sé. Pues sí quiero hacer algo. ¿Ahí estás grabando? Sí, ya. Ah, ¿estás grabando? Hello. A ver, ¿ya? Ya está grabando. ¿Qué quieres hacer? No, pero ¿Qué? Ay, tengo hielo en la espalda. Yo los pies. Yo también. Yo también. Ve, yo. Men, ¿tú no tienes medias? Ay, no, medias chiquis. Pero no tengo. Ahí ya pongo el coche de mayor calefacción. A ver, va, espérense. Quiero hacer algo, pero necesito ver, porque si no... Ahí va. Ahí va. Uy, me la pegó re bien. ¡Oh, my goodness! ¿Y tu teléfono? Sí. Yo quiero verlo. A ver, Ay, sale re bueno. miren las vistas de Utah. Hermoso, precioso. Después de que nos perdimos, chequen a dónde llegamos, como literalmente está hermoso. Bueno, ¿Cómo vas, Emilio? vamos, ya casi. Y estas son nuevas. Vamos a estar oliendo humo al rato. Aquí comiendo a gusto, bien Agustín. Pregunta, ¿este es así o está quemadita? Está quemada, ¿no? Bueno, pues aquí ya estamos después de habernos perdido como por más de media hora. Mira, aquí todos los misioneros retornados hablando de la misión. Sí, ¿no? Todos hemos retornado. Es que ser soltero está de moda. Algo que he visto es de que siempre que dice que alguien dice Chihuahua, decimos Chihuahua. Aquí estamos. María. A mí de repente me salió. Aquí asando las anchitas. ¿Cómo se llama este lugar? El parque Mountain Penagos. Bueno, este lugar es el Mountain Penagos. Y aquí el chef que compró todo. El chef es... El chef es Emilio. Tú eres el que hace la despensa. el diligenciero. Ese soy yo. Vale, vamos a comer unos hot dogs. Sí, yo solo vine a conocer, nunca había venido a Utah. Vine solamente como Bueno, estamos asando nuestras chalchichitas. ¿Qué te ha parecido? Men, colócale chips al perrito, al hot dog. No tiene flash, ¿sí? Eso pasa en Y ahora también.
Ay. No, deténlo. Deténlo. Ya. Estuvo padre, pero lo habían grabado antes, así que no fue como... Era como así en vivo. Bueno, pues ya Lo estamos que sí estuvo muy haciendo intenso es cuando lo los llamaron. bombones. Ese día que escuchamos ¿Cómo lo puedo decir? los amigos habían dicho. Ya S'mores. dijo el presidente. Estamos haciendo los Punto, s'mores. Llamaron- Y llamamos bueno, al los vamos a líder asar y después vamos a poner una galletita. No te dijeron ni siquiera. Es que no nos pueden decir. Aquí en el tutorial. Dicen que no les digan a nadie hasta que les anuncien. Ese es un tutorial, ¿eh? Y algo interesante que Lo que vamos a hacer es lo vamos a poner dentro de la galletita en barrios, y le vamos a poner un pedacito de chocolate. Uy, Creo que es Hershey's, ¿no? Esto se ve tan dulce. Ay, qué rico. A lo mejor sí han cambiado las Estás en reglas. tutorial y voy hablando. No es un tutorial de hacer. Oh, Entonces, ¿eso está tomando mucho? No, es que sí. Mientras más negro, mejor. Sí. Ah, yo esto lo hacía en mi casa, pero en la estufa. Ok. ¿Eso está caliente? No, ¿verdad? No. Ok. ¿Y entonces qué se hace aquí? Mis ojos. Sí, es que se sale lo del medio. Oh, Te recomiendo que agarres con con el chocolate y ahora la Pero otra. vale un peso. Que es el gringo que sabe. Ay, ¿el chocolate cómo se pone? Solo pon una pieza. ¿Y de las galletas no agarras? O no agarraste de la No, pero de las grandes estamos. Amiga, esas galletas. ¡Qué oso! Sorry. Ese es un s'mores extra gringo. Este es un. Oh, Sí, esa es la galleta Graham. Got it. ¿Es dulce o es No, saladita? No tiene ni sabor. Tiene un toque. ¿Me pasas? ¿Me pasas una? No tiene como nada. Miren cómo está. So delicious. A ver. A ver si es 10 de bien dulce. 10. A ver. Y la mordida, a ver, la Vamos a probaste. ver cómo sale. ¿Cómo sabe? Perdón, ¿cómo sabe? Te dio 10. Yo te doy un 4. Eso es Mmm. un 4 de 5. No, muy dulce. De 1 a 10, no, de 1 a 5. Really good. Sí, sabe. No, pero eso sí fue. Tú estás a. Le damos un 10. Uno de 5. No se les ve. A ver si. Este es Emilio. Ah, los dos Emilios. Creo, ¿no? Ella te conoce Creo que Te ya. grabo a ti. Sí, a ti. Es que yo ya lo paré al anterior. Bueno, no importa, lo voy a editar de todos modos. No, sigan dando. A ver. Saludos, amigos. Me acordaba Hola, de amigos. una Leona cuando Hola, mis fans. el del padre, él fue llamado. Aquí engordando. Él pudo decir que tuvo un niñito. Uy, está súper rico, ¿eh? Cuando Adela se haga famosa, no te olvides de El mí. mismo día que lo iba a Diego, anunciar, el lo- colombiano, se lo Diego podía decir Casallas. a sus hijos que- Pero mientras suscríbanse a mi canal, por favor. Adela Mexicana. Dale. Bueno, voy a pararlo. Bueno, Bueno, se prenden los guantes, ¿no? Ah, ese pavo.